¿Te cuesta recordar cómo va el orden de la auscultación cardíaca? Pues con esta mnemotecnia de medicina va a ser más sencillo que lo recuerdes. Y lo que tienes que aprender es apartamento. También una variante de esta mnemotecnia es apata. Apartamento, la A es de foco aórtico. Segundo espacio intercostal, línea paraesternal derecha. La P va a ser de pulmonar. Segundo espacio intercostal, línea paraesternal izquierda. Después tenemos una A de apartamento y también en apata que sigue, que es este punto que encontraríamos debajo del foco pulmonar, que es el foco accesorio o el aórtico accesorio o el foco de Earp. Seguimos, nos encontramos una T y hace referencia al foco tricuspidio. Este puede variar de posición, lo más probable es que lo encontremos parasifoideo, ¿de acuerdo? En el cuarto a quinto espacio intercostal. Foco tricuspidio. Y por último tenemos el mitral o apexiano, que dependiendo de la mnemotecnia, apartamento o apata, es el que vamos a utilizar. Se refiere a la línea medio clavicular del lado izquierdo en el cuarto a quinto espacio intercostal. O también lo podemos evidenciar al momento del choque de punta. Si quieres aprender más mnemotecnias como estas y que sea más fácil tu carrera de medicina, no olvides seguirme, darle me gusta y compartirlo con otro médico.